Mɔ yɛ ŋa kɛ likes, yɛ mɔ yɛ ŋa kɛ sam. Na lar kɛ Baba Gatcha. Damari wa duɔs malɛ. Malɛ mɔ gɔaa lɔ. Nɛy ti na diaal ca yɛ ner kuɔr Division 20 malɛ. Ya ca bi jany live ba loc raar. Ala ɣöö tɛɛkɛ mi nööŋä ni jɛ raar kɛ gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋän ca puɔ̱nydä ca jɛ cɛ thiak, ca puɔ̱nydä cɛ cuuc, ca jɛ cɛ ŋä moc kɛ duaal. Jɛn ca gɔ̱a̱r raar kɛ gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t nan, but ciɛ duaal mi di̱i̱t mi ciɛ kɛ ɣöö cɛ ŋä tua̱a̱c, but ci jɛn puɔ̱nydä cɛ cuuc. A luac jiɔak malɛ, malɛ san, malɛ. Mal mi gɔaa ci ner kɛ malɛ. Cɛ puɔ̱nydä jɛ cɛ cuuc ca rɔ go̱r dee rɔɔdä lɔŋ mi nan. Lakin ci telephone ti ŋuan, ci message ti ŋuan, voice record ti ŋuan ca ŋä jiɛ kɛn. Nɛy diaal kɔn ciaŋ moc mama ni diaal kɔn ci diɛɛr. Ba raar kɛ kui̱dun ɣöö jiɔ yɛ jɔw nan ciaŋ tëë kɛ jɛ mi la luɔ̱c yɛ ɣöö ka̱n kɔn liŋ. Jɛn bɛ kɛ ŋä raar ɔ. Cä ruac kɛ nɛ kɔn tämɛ piny. Kɛ ruac nan cia thiec kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Walgak ca lar ci na cikɛ nyieny thi̱n. Walgak thilɛ ram mi ci nyieny kɛnɛ raan. Yɛn ɛ kä diaal kɔn liŋ yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä nɛy diaal kɔn ci diɛɛr ti jak yɛn ɛ kä ba bɛ raar ɛ täämɛ thilɛ ram mi ci nyieny kɛnɛ raan kä Walgak. Nɛ kɔn ka thi̱n mal kɛ gua̱a̱th ni diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n. An ner kɛ yɛ kɛn. Ner kɛ yɛ general kɔn kä ner kɛ yɛ gaatkun diaal kɔn te waŋ köör. Ca lar kɛn ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk. Jɛn bɛ kɛ ŋä raar yɛn ɛ kä diaal. Mama ni diaal ti kɔn di yɔt. Ti lar kɛ jɛ ci ko̱r mi di̱t cɛ nyieny kä ŋa̱t kä. Ala social media näk a naath. Ŋän la lar jɛ yɛn ciaŋ riet mi ciek kɛ riet mɛ ɣöö social media näk a naath. Duɔ̱ɔ̱r mi tëë thi̱n ala ɣöö ciek kɛ mi di̱t te kɔn thi̱n tämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ji̱th kɔn diaal tekɛ cuŋä. Mi kä nɛy bɛ raar kɔn nɛy ti kɔn la ti la nööŋ kɛ yɛ la riek kɛn ti liŋ yɛn kɛ ca wen ti ca gɔ̱a̱r nɛy ti kɔn gɔ̱a̱r kɛ nyinkiɛn. Cuarɛ kä la liɛŋ alɔŋ a wäni la lar jɛn ciaŋ riet mi ciek kɛ riet mɛ. Ɣöö yɛn maari diaal mani yɛn nɛy tin kɔn la nɛn kɛ warɛgak. Mi tɛkɛ mi cia nɛn ca gɔ̱r a pec ti kɔn cɔal kɛ pec ja̱a̱ni ciɛ nɛy ti kɔn nakä kɔn kɛn pla nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kui̱ ja̱a̱ni. Cuarɛ kɛ la liɛŋɛ. Mi luɔ̱n ɣöö ben ɛ la bä raar mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk jɛ la yɛn anɛ la nɛ bä raar kɛ pɛth. So ŋän ba raar kɛ kui̱dun yɛn dieth diaal kɔn ci diɛɛr kä lar yɛn ɛ ɣöö tɛ ko̱r mi ci nyieny dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kamä jäŋä kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te ko̱r. Ciɛ ji̱ dhɔaaran ɛn ɣöö jɛn thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ca wä confirm ɛ täämɛ. Cä rɔɔdɛ jiɛc kä cä ruac kɛ nɛ kɔn. So thilɛ mi ci tuɔɔn walɛ kä Walgak. Duŋdɛ ɣöö ni mi nanɛ cä ruac kɛ kä bä ca ŋä jiök kɛn ɣöö ner nɛ kɔn. A kɛn i̱ cuarɛ diɛɛr. Wala cieŋ tɛɛkɛ ji̱kɛ. Nyinkiɛn diaal kɔn a lat kɛ kɛn. Kɛ ta̱a̱ nanɛ tekɛ kɛ. A kɛn mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö riɛpɛ palun plus a puɔn nɛn kɔn tin kɔn te waŋ köör. Jɛn ni riɛpɛ palun kɛ ɣöö jɛn ba pual pua̱ny ba jiɛkɛn. Cu ti kɔ̱kiɛn kɔn te nhiam a kɛn i̱ cuarɛ diɛɛr ka kɛɛl kɛ yɛ kä lat kɛ latdiɛn. Gua̱a̱th nan wɛ wä tuɔɔk thi̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba nyinkiɛn kɔn lat kɛ kɛn ba kɛ thuk banɛ nɛn i̱ jɛ kä banɛ tekɛ li̱eŋ. So jɛn nan bɛ ŋä raar mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Pla ɣöö yɛn nɛy ti kɔn i̱ ciaŋ i̱ yɔt i̱ kä bä kɛ kui̱ kɛ ca gɔ̱a̱r raar puɔ̱nydɛ cɛ lɛl cä puɔ̱nydɛ jɛ cɛ cuuc puɔ̱nydɛ jiɛn jɛ la ɣöö cɛ cuuc. Kɛ ɣöö tämɛ kun nɛy ni mëëdan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ ni̱en lɛ ciɛ ma̱a̱ri thilɛ ɣɔw ni̱en. Kä thilɛ ɣɔw ŋu te naan ni thi̱n telephone ruac telephone cä rɔɔdɛ jiɛl ɛ ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ cuuc. Yeah, that's why jɛ nan cä lɔ go̱r ɛ ɣöö bä wäl ba lɛ ka̱n. Ca ŋä moc kɛ wäl ɛ doctor. Cä wäl jɛ la ɣöö jɛn lätdä bɛ rɛy puɔ̱nydɛ ca ŋä puɔ̱nydɛ ca jɛ ŋuan ɛ ma̱a̱th ɛ tɛmɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ riɛn bä lar, brother Bol Brown. Gat Yiël malɛ, mi ner kä malɛ. Tɛkɛ jɔw mi cä jiäkä ca cia kä my timeline, kä Mary Nyɛdɛn pal. Ca jiɛ ɣöö ba lo̱i. Mɛ te kɔn thi̱n kä social media ɣöö ko̱r. Kɔn nɛy tin kɔn cal kɛ ji̱ media diaal. Ɛ ko̱r kä nɛy ti kɔn te kui̱dun yɛn ja̱a̱ŋ. Kä ko̱r kä kɔn nɛy ti kɔn te kui̱ mɛ. Kɔn mi ca nɛ jiö tɛkɛ mi a ci rɔɔdɛ lat na cä ŋa kac ci nɛy bi biɛt kɛ jɛ kɛ ɣöö. Mi ci nɛy biɛt kɛ jɛ dɔ̱ŋ derɛ wa̱a̱ thuɔ̱ɔ̱ derɛ nɛɛkɔ derɛ kä ɣa̱a̱m. Ci lɔcdä kulɛ tɛth kɛ riet kɔn ci lat ko̱r raanä. Mi tɛkɛ mi ci lat mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kä ciɛ lath kɛ gua̱a̱dɛ. Gɔaa ɣöö ba la̱r ji̱. Mun ni ɣöö tin diaal kɔn ci lat cäŋ ci thokdiɛn wä moc kɛ thok cinä. Ŋän ɛ ŋän ciek mi ca rɔm kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ kɛ luth. Ma la nɛn ŋän nɛy tin diaal kɔn la ruac kä media cä kɛ la luɔyɛ kɛ wee nan bɛ kɛ kä raar ɔ. Ŋän ca ŋä rɔm ta̱a̱ kɛ luth gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n. Kä mi dɔ̱ŋdiɛn wä mi tekɛ ŋän Mary Nyandɛ wä mɛ kuäyä kac. Mi ca duɔ̱ɔ̱r ca lat raan kɛ gua̱a̱dɛ. La latdä jɛn ɛ kɛ gua̱a̱dɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn ɛ cɛ tekɛ diɛw ciɛ ŋän te ciɛ ŋän lat jɛ mɔ. Bɛ ni ɛ gua̱a̱ mi jɛn tekɛ diɛw thi̱n ɔ. Riɛn an ba kulɛ la̱r ji̱. Ɛ ɣöö ɣän mi wi̱ŋä wä nyɔk kɛ mi lueek ŋä. Cuŋä nyɔk kɛ lueek kɛ duɔ̱ŋ wär mi nan cɔal i̱ Gɔɔk Kui̱ Ruac. Cu riet nyɔk kɛ mi biɛ put kɛ ciöt wur mi nan cɔal i̱ Gɔɔk Kui̱ Ruac. Ɣän mëëdan ɛ latdä kɛ ɛn puɔɔr jiɛk ŋä lät kä media ni wän. Ɛ wur mi cɔal kɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac jɛ ŋä ŋän ram mi ta̱a̱ lät la ɣöö latdä la jɛ refugees kä Kenya. Kä media dan ɛ latdä thi̱n ɛ media mi di̱i̱t mi leny ni duundan kɔn Nuɛri. Te diaal ɛ kɔn ɛ la latdä kɛɛl kɛ jɛ wur nan cɔal i̱ Gɔɔk Kui̱ Ruac cɛ wee ŋeeni ŋä. Riɛn an ba kulɛ la̱r ji̱ ɣöö mi ciɛ jiɛ lueek ŋä kɛ ji̱n. Ti̱i̱ kɛ jɔw Nuɛri. Mi ciɛ jiɛ lueek ŋä, bi ŋä lueek la ɣöö a la nyandɛ wala ji̱n. Cu Gɔɔk Kui̱ Ruac la wi̱ny ɔ nɔŋ rɛy ruacdu. Ma la biɛt ɛ cä nyin kɛ cä kɛ ri̱t ɛ ci ɣöö cä kɛ liŋ. Lakin thilɛ mi jiääk mi cä la̱t kä jɛ. Kä ŋän bɛ ca ŋi̱i̱c ɣöö Gat Kui̱ Ruac mi tɛɛr ɛ tɛ̈kädɛ ciɛ pi̱i̱th mi bi pi̱i̱th ni Nuɛri. Ɛ dääk Nuɛri. Jɛn bɛ tɛk kɛ jealousy mi di̱i̱t mi tɛk kɛ gat mi tɛk mi luäŋ kɛ läni la go̱o̱r ɛ ɣöö derɛ nani piny bɛ li̱w. Mi ca cuɔ̱ŋ a yɛn amɔ nyin kɛ diaal cä kɛ pal Kuoth. Ŋän cɛ tuŋ ni ŋä mëëdan lo̱o̱n ni lat kɛɛl kɛ jɛ. Ruac mɔ jɛn an ba la̱r jɛ kä riet ru diaal kɔn ci lat ci gua̱thkiɛn ci kɛ lat. An ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱n ci ŋä advice. Ɛ ji̱n ja̱ŋ bat ti kɔn ci ba raar rɛydu. Tiekɛ ŋa kɛn kɛ ca wä li̱eŋ ruac nɔŋ a ka̱n. Bat wurɛ dan cɔal i̱ Gat Kui̱ Ruac ɛ gua̱n nyiri. A la biɛt ɛmɛni kä nyiri diaal kɔn la jiäk ɛ ba bɛ kɛ jiök ɛ kueth ɛ nyandɛ ɔ. La jiäk ni rɔɔdɛ wä cä ro̱ŋ gua̱n nan tɛt thi̱n. Ba yiëŋ ka̱m luth kɛ ram mi di̱i̱t. Ciɛ wä tɛm mi jiäk mi cä yär kä jɛ. Kä ciɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ram mi tɛm mi di̱i̱t mi cɛ lät kä ŋä. Mɛ palä pecdɛ. Palä jɛ kɛ tet. To be honest kɛ ji̱. Nɛ mɛ kɛ wä ciɛ lanä kä rɛw. Jiɔni ji̱ wä ji̱n. Mi la yɛn länä jɛ dɔ̱ŋ bä kueth kɛ kueth nan tekɛ yɛ cɛ bä kueth. Lakin bi lar thok today. Wä wur nan cɔal i̱ Gɔɔk Kui̱ Ruac a gua̱n nyiri. Thilɛ Nuäär mi lätdɛ ni duundɛ. La ta̱a̱ nan tekɛ jɛ ci nɛy mac kɔn jɛ. Kä mëë jiɛcɛ kä pecdɛ cä jiɛc kä pecdɛ kɛ ɣöö cäŋ cä ca lät kä mi jiääk riet ɛmɔ ciɛ lanɛ kä rɛw. Kɛ ɣöö ciɛ lar i̱ jɛn ɛ i̱ jɛn kacdu mëë tuɔk ɛ ji̱ ɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac ŋän ciɛ ŋän gua̱n kacä jɛ la gua̱n kacä mɔ baba Gat Kui̱ Ruac. Ɛ jɛ la gua̱n kacä mɔ. But ŋän mi biɛtdä cä nyin cä kɛ riet ɛ luth kä ɣöö ram mi di̱i̱t kä ŋä ɛ diɛɛtdan ɛ gua̱ndan. Min cɛ kulɛ cop kä käth ɛnɛn cɛ cop thi̱n. Ka̱n ɛ go̱r bä nyin kɛ bä kɛ loc. I respect him. Kɛ riet ɛ ci Kuoth ɛ lar. Cɛ lar luthni go̱o̱r kɛn muɔɔr ba i̱ puɔth bi tiwdi jɛ wi̱i̱ muɔɔr. Thilɛ mi känɛ lar ŋä Gat Kui̱ Ruac. Mäni ɣöö bɛ ŋä na cɛ lar ŋä. Kɛ ɣöö yiëë kä ti riet ci kɛ nyin kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ɣän. Ci ŋä ca jɛn. Kä thilɛ mi jiääk mi cɛ lät jɛ jɛn ci ŋä lät kä ti jiääk ɔ. Kɛ ɣöö ŋän nyɛ Nuääri mi ci diëëth kä ŋän puɔ̱nydɛ luɔthɛ rɔɔdɛ kä luɔthɛ jɛ la gua̱a̱r. Cä rɔɔdɛ pal piny dee päl piny. Cia wä naŋ ala ɣöö jɛn ala ɣöö la yɛn a go̱r dee yɛn a yär kä jɛ. Ɛn a ji̱n puɔ̱nydɛ mi ti kä ɣöö ji̱n a go̱r jɛ bi ŋä advice la ku pek kä ŋä. Cu Gat Kui̱ Ruac nyɔk kek. An ciɛ wee ca nyin kɛ cä kɛ liŋ. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti diaal kɔn. Nyier diaal kɔn lät kɛ jɛ kɛɛl kɛ nyiee kɔ. Kɛ nyiee thok duël a kɔn lɔw. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ dɔw, tekɛ kɛ ta̱a̱ cär mi tɔt. La ka wee kuɔth kä ŋä. Ba la wä di̱t ni lɔw kä ŋä. Mi la biɛt dee la ɣöö ca nyin kɛ ri̱t kɛn diaal ɛ lɔɔth. La di̱t ni lɔw kä ŋä kɛ ŋa̱c jɛ kuuthä ni nɛy kɔn kɛ go̱o̱r nɔ ba lar ci lɔw kui̱th. So ɣän la̱rä jɛ ji̱ ruac mi ciek kɛn ɛm today cä rɔ bi nyɔk kɛ bä raar. Ɣöö ba nyɔk kɛ la̱r ji̱ kamɛ ni ji̱n ɛmɛ ɣöö riet nan ci la̱r advice mi gɔaa. Komi ji̱ wut raan ɣöö ji̱n ɛ mi tɛɛk ɛmɛ ca la̱r ji̱ raan la loc rɛydɛ ni kä rɛy wara mi nhɔk wi̱i̱ ram ɔ. Okay. Kɛ ɣöö ci riet ɛmɔ cɛ bä raar kä ji̱ nhɔakä cɛ ca liŋ. But cu rɔɔdu nyɔk kɛ bä raar ɛ bi Gɔɔk Kui̱ Ruac bi nyɔk kɛ mɛ bi mention. Cu nyɔk kɛ mention. Thilɛ mi cä yar kä Gɔɔk Kui̱ Ruac kä thilɛ mi cä, kä thilɛ a jɛn cieŋ a yar kä ti ŋuan. Lakin min cɛ ŋä kulɛ nɛn ɛ tämɛ wee cɛ ram mi thuɔ̱k cɛ luth rɛy tɛkädɛ. Mi dee jɛ nööŋ ti gɔw. Cɛ muɔc kɛ jealousy mi di̱i̱t. Kɔn nya wur mi cɔal kɛ kac thɔl lä nɛy ni do̱r kä. La but kɛ mi kueth kɛ ni nɛy ni ciɛŋ. Lakin ci nɛy yɛ bi päl ɛ lat ti nɛy thi̱n kɛ cuŋ nɛy kɛɛl kɛ do̱r. Ciɛ jɛn cɛ moc kɛ jealousy kɛ pecɛ mɛ kɛ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ ben gua̱a̱ mɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ni thuɔ̱ɔ̱ naath. Thilɛ ram mi cä wä käp gua̱a̱ nan tɛ thi̱n. Ti kɔn a lat kɔn kä kɔn diaal kɔn Nuääri ro̱ŋ naath kɛ wä diɛ kɛ liŋ. Lakin mi ŋäc duɔ̱ɔ̱p na lat ni nyinku bi na yiŋ ben kä ji̱. So jiɔ ji̱, thank you so much, brother Bol. A ji̱ ram mi di̱i̱t kä ŋäc ji̱ my big brother. Cäŋ ci wä kä ja̱a̱ŋ ŋot a, I still kuac respect. Lakin nɛmɛ cäŋ a ŋɔ̱ŋ. An kɔ warning ni yɛn diaal mäni team Gat Kui̱ Ruac wa liŋ today. Min biɛ dɛ wanɛ mɛ cä Gat Kui̱ Ruac cä nyin cä kɛ loc a luth. Luɔthɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ wee jɛn ram mi di̱i̱t mi la diet da̱a̱n. Bi la ɣöö mi tekɛ ŋä cä ŋi̱i̱ni ŋä kɛ jɛ. Mi ci naath cikɛ ben kä ŋä bäkɛ kä ŋä kɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä tɛkɛ mi la̱tdä mi la̱tdä kä kɛ mi makɛ li̱eŋdɛ kɛn. So jɛn min cɛ muɔc kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ ɣöö la nyier ɛ gat nuääri mi te mi lätdɛ ciɛ peace. Ŋän ca ŋäc ɣöö baba Gatkui̱ rɔ ciɛ peace. Cɛ kɔn bä mec rol kɔn nuääri lakin bɛ da̱a̱k ni kɔn. Social media mi te kueth ni nyier ji̱ käni diaal kɔn kueth ɛ kɔm ɛ ŋa̱t kädɛ. Ɛ company dɛ. Nyier diaal kɔn ti la kueth kɛn diaal a jɛ la jiök ma wiaa kueth na. Mi la bɛl nyier yi lɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ni mɛ cɛ wee nɛɛn kɛ kukɛ lɛ kueth kuakɛ lɛ use a Gatkui̱ ruac mi yi tëkdɛ jiääk. So ŋä lar ni yɛ lär yɛn ciɛ maari diaal kɔn te kɛɛl a Gatkui̱ ruac kɛ lɛ yɛn Gatkui̱ ruac nyɔk kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ. Ca go̱r go̱r dee päl ni mɛ. Please and please. Kɛ kɔn human being. Ŋän ta̱a̱ kä pecdä nɛmɛ ca lɛp ɛ dunan kɔn wärä latdä kɔn kä thi̱n cäŋ ba pal. Ɛ min te rɛydɛ jɛn ŋuɔ̱ɔ̱rkä. Ciɛ jɛn lakin cia bi nyier kɔ Kuoth cɛ kɔn ca gööli. Mun ni ɣöö ɣän mi tekɛ ŋä kɛnɛ mi tekɛ ji̱ kɛ gööl. Okay. Mi tekɛ ŋä mi jɛn nan guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛ kɔn ŋuɔ̱t still bi na ben cäŋ but yɛn mi kueth yɛn cia mi lo̱ŋ ŋa̱r ŋa̱r. Bi nɛ kɔn bikɛ ben. So ŋän ciɛ ŋä ram mi däk naath cä go̱o̱r kɛ däk naath. Ɛŋän nyɛ nuääri, nuääri diaal bäkɛ lätdä kä kɛ pek lɔaacdä kɛɛliw. Thilɛ thok duël kɛn Mɛthia raar. Jiöni ji̱ ɣöö mi ci ŋä lueek, lueeŋä la ŋän. Lueeŋä la ɣän kä ciɛ ŋän gua̱n kueethä, cä bä wä kä lany kueethä. Cä bä wä kä lany kueethä mi la yɛn a dɛɛm ni ŋä dɔ̱ŋ bä kueeth cä bä kueeth. Ciɛ jɛn an cäŋ ci ɣöö kueŋ a ɣät. Lakin kɛ ɣöö ji̱ raan mi lat kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r kä bi̱di kɔn nuääri la luäŋ kɔn ɣöö canɛ duɔ̱ɔ̱r loc. Mi canɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ luɔc bia kulɛ ŋa̱c bi nuääri kulɛ okay gulɛ liŋ. Cɛ jɛ ŋän thilɛ mi cä yär kä Gatkui̱ ruac. Lakin cɛ piɛl jealous kä cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ ram mi thuɔ̱c cɛ luth rɛy tekädɛ. Thilɛ lär ni bɛ jɛ ciek kɛ Mary Nyandɔw. And in that case ɛn tämɛ kuɔc ilɛ go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ ciötdɛ thöt piny lakin cɛ ŋä bä luäŋ kɛ thöt piny kɛ ɣöö Kuoth ɛnan cɛ ŋä jathin. Latdɛ mɛ ma latdɛ jɛ ma cä bi pek ɛn gua̱a̱ mɛ. La latdɛ jɛ yɛ ɣöö mɛ wä kɔn wä loc rɛy malä dan kä South Sudan one day. Ciɛ ŋä bi nɛn kä Facebook page ɛ bä ruac thi̱n. Tɛ gua̱r diɛn ɛ bä lät thi̱n kɛ ɣöö mɛ cä latdɛ, ɛ mi cä latdɛ ŋän. Ɛ mi cä latdɛ nɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ mi ci cä go̱o̱ri followers kä social media. Ti latdä kɛnɛ lät nɛn lät kɛ radä diɛn mɛ dɔ̱ŋ mi go̱o̱ri followers kɛ different. So ŋän ɛ jɛn a lar ji̱ nɛmɔ brother Bol Bol. Gɔaa ruac nan ci lan ŋä ca liŋ kɛ gua̱dɛ. Kuɛ naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Ruac mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ɣän i̱ jɛn nan dee nyɔk kɛ mat kɔɔr kä tin diaal kɔn ɣöö yɛn ciɛ mar diaal kɔn li̱em yɛ dee guiy yɛn ɛ wanɛ mɛ. Thilɛ dhɔran thilɛ mi ci tuɔɔk thi̱n. Dhɔran thilɛ mi ci tuɔɔk thi̱n ce̱tkɛ jɔw nan cia liŋ. Jɛn ɛ bɛ kɛ ŋäraar yɛn i̱ diaal kɔn ci yɔt dɔ̱ŋ tɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä Walgak nɔ thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä Walgak. Bä rɔɔdɛ ku ga̱raar banɛ ŋuɔ̱t kä banɛ liɛp. Amäni ɣöö ci nyin kɔn cikɛ rɛl ɔkɛ mɛ dɔ̱ŋdiɛn. Ba lar Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r. Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱a̱ŋɔ. Ka ko̱r kɛ nɛy ti kɔn i̱ kualɛ cɔal i̱ Tɛ̈t. Ka ko̱r kɛ Tɛ̈t. Kä jɔkdun ɛmɔ guɛy jɛ gɔaa. Mëë cia lat cäŋ ɛ danɛ tämɛ camɛ ni juɔc ka ciötdɛ cɔal kɛ kumɛdiɛn. Bɛ rɛ bɛ luäk nɛy kä luäkdiɛn kumɛdiɛn ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la lat kɛ nyinkiɛn tiɛɛdɛ rɔ̱ɔ̱dun. Tiɛɛdɛ rɔ̱ɔ̱dun kɛ min cia lat gua̱a̱th ɛmɔ. Ɣöö yɛn cuarɛ wi̱cdun cuarɛ jɛ gul piny. Wiakɛ wä nhiam kä bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. So li̱emnɛ mani ɣöö ci tin kɔn pɛn thi̱n cikɛ pɛn thi̱n. Ɛn i̱ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Social media nyin kä diaal la rial kɛn rɔ̱ɔ̱diɛn. Yɛn na bä yɛ advice bä ɣöö mi wa nɛy wa lar kɛ duɔr cäŋ te raan ni ni̱n. Mi a i̱ yɔt kä cieŋ tämɛ la yɔt kɛ nɛy kä te raan te ni ni̱n. Ba i̱ jiök ŋak ɣöö wä raan tämɛ kä lar nɛmɛ. Thilɛ kɔ duɔ̱ŋ ba kɔ lar ɣöö i̱ ruac mɔ ɛ kac. Ciɛ jɛn ɛn ni mi bi nɛ kɔn bikɛ luɔ̱c cäŋ ɛ kac bi nɛ ya lat. A wä kän kɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan mi la thuɔ̱k päl kä dee nɛ kɔn dee kɛ ɣam. Kɛ kɔn waŋ kä kɔn ji̱th kä nɛ kɔn kä tin diaal a yɛn ka nɛn tämɛ la nɛ ka lat. Kɛ kɛn kɔn kuan nɛ kɔn lɛ jakä wä jɛn pa̱nykiɛn kukɛ lɛ ja̱r i̱ duɔ̱p kɔn nɛ kɔn cɛ kɛ ja̱a̱th ni. A lar yɛn i̱ gɔaa mi tëëkɛ mi ci la bäk ɛ lɛ ɣöö cia nɛn ci rɔɔdɛ guäc ɛmä cuarɛ jɛ a naŋ ɛ lɛ ɣöö jɛn i̱ bia naŋ la mi serious dɔ̱ŋ bia gui̱n i̱ jɛ kac mɛ ti nɛy thi̱n ɛ ko̱r kä mäni mɛ ti nɛ kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Kɔn li̱eŋ diaal kä social media mi tɛ mi tɔn mi ci rɔɔdɛ gɔ̱ŋ kɛn raan kä nɛy ti kɔn ruac. Cuarɛ jɛ a guɛc ɛ kac. Lakin cäŋ ɛ kac ci nɛy go̱r ɛ ɣöö bɛ te ci nɛy lat kɛ enemy tëëkɛ dup diaal ɛ lat kä jɛ. Enemy tëë dup diaal ɛ lat kä jɛ. So thank you so much. Jɛn gua̱a̱r nan bɛ pek thi̱n nɔmɔ Kuoth malä kä te kɛɛl kɛ yɛ. Na yɛn diaal ɛ päär an palä kɛ kɔk kɔn ɛ gat mi cɔal kɛ Nyalel. Cɛ yɛ Kuoth kɛ kui̱dɛ ma mani diaal. Mani yɛn i̱ diaal kɔn a palä Kuoth. Ci nɛy tin kɔn ɛ ji̱ nyiri carä jɛ kɛ kui̱da lɔ̱ŋ kɔn ɛ nyakä ɛ that. Kä thilɛ mi kun ɛ yɛ gain kä social media mɛ ciɛ ŋän nyandɛ wä pal mɛ kɔn ɛ jɛ nyama nan. I don't think ɛ ɣöö kua nɛy pay ɛ social media. Kɛ ɣöö lä nɛy kɛɛl kɛ nuääri kä liɛŋ kɛ jɔwda palɛ kɛ kui̱dɛ la nɛy rɛy palä kun. Kɛ ɣöö nɛy diaal kɔn ŋuan nɛy ti pal kɛ biɛl dhobul. Ji̱ nyiri diaal kɔn ɛ carä jɛ kɛ ciötda kɔn ɛ gatdɛ cual i̱ nya lëëlɛ kɛ nɛy ti pal kɛ gua̱n jiäkni kɛn. An cikɛ nɛy ti nan ɛ ɣöö kɛn ɛ dee kɛ wä kɛ cɛytan kɛ kui̱da dee kɛ wä kɛ kui̱da. Gɔɔ kui̱ ruac nan cɛ ŋä kɔn jiö bi̱i̱ na. An cɛ lä ni ti cɛ lä ni kɛl ŋa̱r kui̱ ruac tɛ ti ŋuan ilatdɛ. Duŋni ɣöö cɛ dual kɛ jɛ ben röm kɛ ji̱ sɛmɛ reet. Jɛ na lar yɛn ɔ kuɛ malä te kɛl kɛ yɛ bye for now.